Oke bos, kita mancing lagi gunakan umpan cacing. Langsung tariknya bos. Aduh, lepas bos. Tuh lagi. Tariknya bos. Tuh. Tarik bos. Kan hampalah. Alhamdulillah. Tuh ada orang nyentrum ikan bos, tapi jauh kapal. Terus kita punya spot lagi. Apa itu bos? Coba pulang lah. Aduh bos, siap mau pulang kabur. Karena udah nggak mau makan.